Чи куыд фиды, афтӕ. Ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты фӕзынд информаци, зӕгъгӕ, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр фыццаджыдӕр хӕдзӕрттӕм номхыгъдмӕ кӕрӕдзийы фӕдыл куыд бахастой, афтӕ нӕ зилдзысты, фӕлӕ фиддонтӕ фылдӕр чи сӕмбырд кодта, уыцы бӕстыхӕйттӕм. Цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ ногдзинад куыд фӕзындзӕн фиддонтӕ ӕмбырд кӕныныл? Ууыл абон ныхас кӕнӕм нӕ уазджытимӕ. Эфиры программӕ Дуг, цаутӕ, адӕм. Абон не студимӕ ӕрбахуыдтам Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады разамонӕг Галиты Климы ӕмӕ регионалон операторы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Ногъайты Аланы. Уӕ изӕр хорз. Темӕ фехъуыстат, уӕд уӕн дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕн фыццаджыдӕр Аланы куы бафӕрсӕм, нӕ? Регионалон операторы хӕстӕ фыццаджыдӕр цы сты? Фиддонтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ цы хца сӕмбырд ис, уыдонӕй хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕнын. Фӕлӕ бирӕтӕм сӕвзӕры фарста, О, ӕмбарӕм ӕй, чидӕртӕ фиды, чидӕртӕ нӕ фидынц, фӕлӕ кӕд адӕм уымӕн не ууӕндынц ӕмӕ кӕй сцалцӕг кодтам, уыцы хӕдзӕрттӕ бирӕ не сты. Алан, куыд дӕм кӕсы? Ис ахӕм хабар дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис, Жанна. Кусӕм ныртӕккӕ уый тыххӕй дӕр, цӕй тыххӕй уыцы ӕмбырдтӕ адӕмӕй цӕй тыххӕй фӕфылдӕр уой, фыццаджыдӕр нӕ куыст у адӕмыл цӕй тыххӕй бауӕндой. Нӕ куыст у, ӕвдисӕм нӕ куыст, ис нын, ис нӕм сайт, уыцы сайты цы бакусӕм, уыдон равдисӕм иуылдӕр хӕдзӕрттӕ, сӕ къамтӕ сты уыцы хӕдзӕрттӕн. Ӕмӕ нӕ хӕс ӕртӕккӕ у адӕмӕн, цы цалцӕг кӕнӕм, уыдонӕн мӕнӕ ӕнӕуи бауай ӕмӕ тагъд-тагъд исты акус, афтӕ нӕ. Фӕлӕ кӕд бацӕуӕм, уӕд бын, ну, бӕлвырд куыстытӕ цӕй тыххӕй бакӕнӕм, уыдон. Мӕ адӕм куыд ӕмбырд кӕнынц ӕхцайы, афтӕ йӕ кӕнӕм мах дӕр, нӕ? Фӕлӕ адӕмӕй куы бамбариккой, что сӕ адӕмӕй, адӕмӕй аразгӕ уый дӕр. Йӕ цас фылдӕр бафидой, цас адӕм фылдӕр, уыйас фылдӕр ахӕсдзыстӕм мах дӕр. Ӕрдӕбон загътай, ома, куыстытӕ биноныгӕй бакӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕм ис фарста. Ер зӕгъӕм, цыдӕр хӕдзар цалцӕг кӕнут, бындурон цалцӕгмӕ цавӕр куыстытӕ хауынц? Ӕз кӕмдӕр сайты бакастӕн, бахатыр кӕн, сайты бакастӕн, ома, бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты номхыгъды ис дыууын пунктӕй фылдӕр. Иннӕ ран та кӕсын ӕмӕ иу аст фарастӕй фылдӕр не сты, ома царты баивын, хӕтӕлтӕ баивын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бындурон цалцӕг сымах цы хонут? Ер махмӕ цы хауы, уыцы куысты сты йӕ сӕр, сӕр мӕнӕ кровля кӕй хонынц, уый иууылдӕр скӕнӕм цалцӕг. Хӕдзарӕн мӕнӕ цетхӕй хъармдӕр уа, йӕ фасад утепление. Уый саразӕм, чъырӕй кӕд чъырӕй цӕгъдӕм, хӕдзар цы бындуры лӕууы, уыцы бындур кӕд, кӕд хъӕуы бафидар кӕнын, йӕ бындур уӕд ӕй ныффидар кӕнӕм. Хӕтӕлтӕ иууылдӕр цы сты доны хӕтӕлтӕ, уазал дон, хъарм доны хӕтӕлтӕ, уыдон иууылдӕр баивӕм. Дон мӕнӕ цы донӕй пайда фӕкӕнӕм, уый цы хӕтӕлыл ацӕуы, уый дӕр баивӕм, хъарм хӕтӕлтӕ, уыдон иууылдӕр хауынц махмӕ. Уыцы куыстытӕ уыцы иу рӕстӕг бакӕнут? Стӕй мӕнӕ электрикӕ кӕй токы хъуӕттӕ систы телтӕ, уыдон дӕр иууылдӕр хауынц махмӕ, цӕй тыххӕй уый дон дӕр ивӕм. Уыцы иу рӕстӕг бакӕнут ӕппӕт куыстытӕ? Бӕргӕ нӕ зӕрды ис афтӕ, ӕмӕ нӕ хӕдзармӕ бацы, хӕдзармӕ бацы ӕмӕ уыцы куыстытӕ иу конд бакӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ нын хъыгагӕн афтӕ нӕ уайы. Ер нӕ фӕрӕзтӕ, уый дӕр фӕрӕзтӕй аразгӕ у. Ӕмӕ ер хӕдзарӕн куы бацӕттӕ кӕнӕм, уыцы куыстӕй дӕр куы бакӕнӕм, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Фӕлӕ уӕд иннӕ хӕдзӕрттӕ баззайдзысты ӕнӕкондӕй. Бынтон ӕнӕницӕмӕй. Мӕ иу хӕдзар ахӕм райстам уал, ер мӕн адӕм цалмӕ нӕ фидынц, уӕдмӕ ер цалмӕ нӕ фӕрӕзтӕ нӕма амонынц афтӕ, уӕдмӕ кӕнӕм куыд аиу аз скӕнӕм, гер мӕнӕ миллера райсӕм, миллерӕй онг. Ацы аз мӕн ӕркӕнӕм куыстытӕ, мӕ кӕнӕм ӕр фасад сарӕзтам, фасад кӕнӕм, стӕй не сӕр сыхгӕдтам. Йӕ иннӕ азтӕ йын Хуыцауы фӕрцы йӕхӕдӕг йӕ хӕтӕлтӕ чи сты, пъадвал хӕтӕл, уыдон иууылдӕр хӕдзар хӕтӕлтӕ байӕдзыстӕм. Иннӕ азтӕ афтӕ. Йӕ размӕ цы алы афтӕ цы азмӕ ныххӕлиутӕ кодтам, цӕй тыххӕй фылдӕр хӕдзӕрттӕ нӕ бон ссас кӕнын, уый тыххӕй ме хӕдзӕртты райс горӕты бирӕ хӕдзӕрттӕ. Кӕмӕн йӕ цард тынг тӕдзы, кӕмӕн йӕ донхӕтӕлтӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрӕнбынӕтты 60% бӕрц сты цалцӕгкӕнинаг бындуронӕй. Ӕмӕ дӕ цӕмӕй фарстон, уый хатдзӕгты тыххӕй та ныр та Климӕ афӕрсон. Ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ бафарстон Аланы, ома ӕппӕт куыстытӕ дӕр уыцы иу рӕстӕг бакӕнут, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕ рауайы, ӕмӕ хӕдзарӕн скодтой бындуронӕй, биноныгӕй иу цавӕрдӕр куыстытӕ кӕрӕй-кӕронмӕ. Зӕгъӕм, цар баивтой кӕнӕ доны хӕтӕлтӕ, кӕнӕ канализаци, дондзӕуӕн системӕ. Ӕмӕ ууыл бындурон цалцӕг банцад. Афтӕ нӕ рауайдзӕн? Уымӕн гӕнӕн нӕй, уыдхӕн ма алы куыстӕн дӕр йӕхи йӕхи рӕстӕг. Ӕмӕ хӕдзарӕн йӕ бон у ӕмӕ йӕ цары, йӕ цары бындур цалцӕгыл рацыди иу аз, йӕ хӕтӕлтыл та рацыди уже 20 азы кӕнӕ 10 азы. Ӕмӕ уӕд Ацы куыстытӕ бакӕндзысты, иннӕтӕ та слӕудзысты мӕн афтӕ дарддӕр радыл, нӕ мӕ кӕмӕ куыд хӕццӕ кӕна йӕ куыст, афтӕ йӕ араздзысты. Ды уӕддӕр иннӕтӕй арӕхдӕр сӕмбӕлыс цалцӕггонд хӕдзӕрттыл ӕмӕ сӕм ӕркӕсут. Къамис дӕр саразут, рейдтӕ дӕр саразут. Разы дӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй? Ер мӕ бон цы у зӕгъынмӕ, алы азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ер ӕртыккаг аз. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕви цал хӕдзармӕ базылдыстӕм, уый? Куыстыты. Ныр куыстыты кой нӕ кӕнӕм, ӕмӕ йӕ райдианы фылдӕр хъаст кодтой адӕм. Куыстытыл дӕр ӕр кӕм-иу цар ивтой мӕ-иу ӕй куы систой, уӕд-иу ныххуылыдз сты фатертӕ, ахӕм дӕр, кӕнӕ-иу уыди ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр, ӕмӕ собрани-иу куы скодтой, куы-иу сӕмбырд сты, уӕд-иу рахастой, мӕнӕ мах хъӕуы фыццаджыдӕр баивын нӕ хӕтӕлтӕ. Нӕ, мӕ-иу ӕрбацыди регоператор, мӕ-иу баивта цар. Мӕ-иу уӕддӕр ныхас кодтам, цӕмӕ адӕм кӕд сӕ протоколтӕ ныффыстой, мӕнӕ ацы куысттӕ нын бакӕнд, уӕд иннӕ куысттӕ цӕмӕ куыд. Мӕ афтӕ-иу загътой, уыцы куыст, дам, ныр сӕйрагдӕр уыди. Ома уыцы хъуыддаджы мидӕг та хъуы адӕмӕн уый ӕмбарын кӕн. Мӕ уӕд ӕмбардзысты уыдон дӕр, ӕмбаргӕ адӕм сты ӕмӕ сын просто семӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Регоператоры специалисттӕ ӕмӕ адӕм сӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр бамбӕрстой. Ну, афтӕ уайы ӕмӕ фыццаг не мбӕрстой. Мӕнӕ мӕнӕ абон дӕр, ӕркъуыри размӕ дӕр уыдтӕн мӕнӕ ацы передачӕмӕ. О, мӕ бацыдтӕн мӕ ахӕм хӕдзӕрттӕ кӕм нӕ ныхас кодтой адӕмимӕ, ахӕмтӕ нӕ федтон. Алкуыдӕр цыди ныхас, алкуыдӕр фарстой адӕмы, куыд уӕ фӕнды, цы уӕ фӕнды. Мӕ кӕмдӕр цыдӕр уыдон дӕр сӕ ныхас дзырдтой. Мӕнӕй дӕр ма куы скӕниккат. Мӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы мӕ алцыдӕр иумӕ саразӕн нӕй. Уӕд хъӕуы уыцы хӕдзарӕй се ппӕты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ракӕнын, ӕндӕр искуы ӕрцӕрын кӕнын. Мӕ хӕдзармӕ уый тыххӕн ӕмӕ кӕд ныр хӕтӕлты ивыс мӕ йӕм дон нӕй, фӕлӕ йӕм рухс ӕм и, йӕ цар ис, алдзӕ. Ӕрма хъуыды кӕ, нӕ йӕм рухс уыдзӕн, нӕ йӕм дон уыдзӕн, нӕ йӕм хъармдзинад уыдзӕн. Царды ус хӕдзар уӕд цӕрӕн нӕ уыдзӕн. Ма бындурон цалцӕгтӕ та цӕуынц гыццыл рӕстӕг нӕ вӕййы, уый цалдӕр мӕйы фӕцӕуынц. Ма уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр иумӕ сӕ кӕнӕн Хуымӕтӕджы дӕ нӕм афарстон, ома специалисттӕ ӕмӕ адӕмы хсӕн цавӕр куыст цӕуы ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынц ӕви нӕ. Уымӕн ӕмӕ хӕрзӕрӕджы бирӕ рӕстӕг нӕ рацыди, Ныр дӕр ма фехъусӕн вӕййы, адӕм нӕ зонынц, бындурон цалцӕгмӕ цы хауы, бӕлвырдӕй цавӕр куыстытӕ бакӕнын хъӕуы. Йе рзӕгъӕм, ӕз ӕй ӕрӕджыйы онг нӕ зыдтон, нымайӕн прибортӕ дӕр бындурон цалцӕгмӕ хауынц ӕмӕ уыдон дӕр хъуамӕ уыцы хцатӕй фидаргонд ӕрцӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ ракуырдтон ме мкусӕгӕй Саулаты Дзерассӕй, цӕмӕй нын бацӕттӕ кӕна ӕрмӕг, информаци, ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдон ныртӕккӕ базондзысты, льготӕтӕ кӕмӕ хауынц, цавӕр куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, стӕй ӕхца кӕдӕм хуыздӕр бахӕссын хъӕуы регионалон оператормӕ ӕви ма ӕндӕр фадат дӕр ис. Дзерассӕ табуафси, зӕрдиагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ цы информаци бацӕттӕ кодтай, уыимӕ ма нӕ базонгӕ кӕн. Уе зӕртӕ хорз, Жаннӕ ӕмӕ нӕ студийы уазджытӕ. Ацы темӕ мӕнмӕ дӕр фӕкастис тынг цымыдисаг ӕмӕ ӕз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн бацӕттӕ кодтон хъӕугӕ информаци. Фыццаджыдӕр, алы 25 азы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм хъӕуы бындуронӕй базилын, фыст ис цӕрӕнуӕтты кодексы. Кӕд дзы мгъуыдӕй раздӕр рабӕрӕг вӕййы цӕрджыты ӕдасдзинадӕн тӕссаг чи у, ахӕм хъӕндзинӕдтӕ, уӕд 25 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕй, хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Бындурон цалцӕгӕн фиддонты тыххӕй нӕ алчидӕр зоны, фӕлӕ йӕм цы хауы ӕмӕ цавӕр куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уый се ппӕт нӕ зонынц. Алчидӕр нӕ ӕмбары, биноныг куыстыты размӕ уал сӕрмагонд къамисы сбӕрӕг кӕны бӕстыхайы уавӕр, сбӕлвырд кӕнынц цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдон, бацӕттӕ кӕнынц гӕххӕттытӕ ӕмӕ саразынц сметӕ. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ бавналынц арӕзтадон куыстытӕм. Бындурон цалцӕджы рӕстӕг фыццаджыдӕр баивынц инженерон коммуникацитӕ, къултӕ, асинтӕ, лифтытӕ, хӕдзары сӕр, пъадвал. Ӕвналӕн нӕй ӕрмӕстдӕр хӕдзарӕн йӕ бындурмӕ ӕмӕ йӕ бындурӕй цы къултӕ ссыдысты, уыдонмӕ. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ доны, газы ӕмӕ электрон тыхы нымайӕн прибортӕ сӕвӕрын дӕр бындурон цалцӕгмӕ хауы. Арӕх цӕрджыты фӕтыхсын кӕны ахӕм фарста дӕр, куыд хуыздӕр у, бындурон цалцӕгӕн регионалон операторӕн фидын ӕви хӕдзарӕн йӕхи сӕрмагонд хыгъд байгом кӕнын ӕмӕ фиддонтӕ уырдӕм ӕрвитын. Уый цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц, фӕлӕ зонын хъӕуы хицӕндзинӕдтӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады иуӕй-иу специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хыгъд хуыздӕр у. Цӕрджытӕ иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ байгом кӕнынц хыгъд ӕмӕ дзы сӕмбырд кӕнынц ӕхца. Стӕй сӕ куыд, кӕд ӕмӕ цӕуыл фӕнды, афтӕ схардз кӕнынц. Фӕлӕ дзы ис иу фиппаинаг. Хӕдзар бындурон цалцӕг кӕнын куы бахъӕуа, уӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ хыгъды фаг ӕхца ма разына. Стӕй цӕрджыты кӕцыдӕр хай сӕхи фиддонтӕй нӕ тыхсын кӕнынц. Цӕрджыты иннӕ хай та паддзахадыл ӕууӕнды. Уый сӕ бабар кӕны регионалон операторыл. Регионы иумӕйаг хыгъд кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сӕм фылдӕр ӕхца вӕййы. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг цалцӕггӕнинаг хӕдзӕрттӕ дӕр фылдӕр сты. Ӕмӕ, зӕгъӕм, искӕй хӕдзар цалцӕг кӕнын бахъуыд, уӕд сӕ бахъӕудзӕн рады лӕууын. Ис ма иу, цӕрджытӕ арӕх кӕй нӕ фӕзонынц, ахӕм хъуыддаг. Цӕрӕнуӕтты кодексмӕ ацы аз бахастой ивддзинӕдтӕ. 2019 азӕй фӕстӕмӕ 70 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн бындурон цалцӕгӕн фиддонты фӕндзай процент раттынц фӕстӕмӕ. 80 азы кӕуыл сыххӕст, уыдонӕн та иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ фиддонты 100% раттынц фӕстӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма льготӕтӕ ис фыццаг ӕмӕ дыккаг къорды инвалидтӕн ӕмӕ адӕмы иннӕ къордтӕн. Уӕдӕ цымӕ цас хъуамӕ фида адӕймаг? Уый сбӕрӕг кӕнынӕн регионы цы фиддонты бӕрц сфидар кодтой, уый хъӕуы фатеры фӕзуатыл ахатт кӕнын. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны бындурон цалцӕгӕн фиддоны бӕрц у фондз сомы ӕмӕ дыууын цыппар капеччы. Уый уӕ алчидӕр йӕ фатеры фӕзуатыл ахатт кӕнӕд ӕмӕ уый уыдзӕнис йӕ ӕрвылмӕйон фиддон. Жанна, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы информаци бирӕты бахъӕудзӕн. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Бузныг, Дзерассӕ. Цалынмӕ ды дзырдтай, уӕдмӕ нӕ уазджытӕ дӕр лӕмбынӕг хъуыстой ӕмӕ уӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ бирӕ цӕйдӕртимӕ разы уыдыстут, цыдӕртӕ, чи зоны, уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Фӕлӕ мах цӕттӕй бацӕттӕ кодтам ацы ӕрмӕг, цӕмӕй адӕм зоной, льготӕтӕ кӕмӕн хауынц, нӕ? Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, ома фиддонты кӕцыдӕр хай фӕстӕмӕ рыздӕхы. Бирӕтӕ йӕ нӕ зыдтой ӕмӕ инвалидтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн дӕр льготӕтӕ ис. Стӕй ма йӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, нымайӕн прибортӕ бындурон цалцӕгмӕ кӕй хауынц. Уӕд иугӕр специалисттӕ хорз кусынц адӕмимӕ, Алан, ӕвӕццӕгӕн мӕ фарста дӕумӕ у, уӕд ахӕм ӕмбарынгӕнӕн куыст цӕуы нӕ цӕуы? Ӕмбарынгӕнӕн куыст ахӕм цӕуы, дӕр ныммыхуыр кӕнӕм газет дӕр ныммыхуыр кӕнӕм, уый адӕмы дӕр ӕмбарын кӕнӕм, ӕмбырдтӕ дӕр нӕм вӕййы, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ ӕмбырдтӕ куы райсай, уӕд ӕмбырдтӕм дӕр адӕм ӕвзӕр цӕуынц. Йӕ раздон уыдыстӕм Алагиры районы, баныхас кодтам. Алагиры район фехъусын кодтой адӕмӕн, мӕ дынджыр залмӕ мӕ ӕрбацыди 20 адӕймаджы. Мӕ ӕрбацыдысты, чи фиды, ахӕмтӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, куыд дӕм кӕсы, адӕм ӕууӕндынц ацы программӕ? Йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы уӕнгдзинад фӕхуыздӕр и. Йӕ кӕд раздӕр мӕйбӕр мӕймӕ ӕмбырд кодтой 20, иумӕ 20% кӕд уыди, уӕд ӕртӕккӕ иу йӕ октябры мӕй уый сси 46%. Уордӕмты дыууӕ хаттӕй фылдӕр уже фидын байдыдтой адӕм. Ӕппӕтӕй хуыздӕр та кӕцы район? Хуыздӕр, се ппӕтӕй хуыздӕр фиды Мӕздӕджы район. Йӕ Мӕздӕджы район куы райсӕм, уӕд Мӕздӕг, город Мӕздӕджы, у 93%. Мӕздӕджы город. Йӕ ӕнӕхъӕн район чи у, уый та ӕндӕр кӕмдӕр хъӕутӕ къаддӕр фидынц, мӕ уый тыххӕй мӕ сын уайы 83% Мӕздӕджы район. Хорз. Ернӕм Ирафы район та се ппӕтӕй ӕвзӕрдӕр та Ирафы район. Ермӕ, Ермӕ, иу сом дӕр ничима баста Ирафы районӕй. Хъыгагӕн. Куыд бакастӕн, уӕвгӕ ныртӕккӕ цы нӕ ӕрмӕг бакӕсӕн ис, уый дӕр ахӕм нӕй. Клим, дӕу бафӕрсын мӕ фӕнды. Депутаттӕй чидӕртӕ бахастой фӕндон, ома ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕндӕрхуызӕй зӕгъдзынӕн. Депутаттӕ бахастой фӕндон, цӕмӕй бындурон цалцӕгӕн чи нӕ фиды, уыдонӕн се хца сӕ фиддонтӕ исой тӕрхондоны уылты. Пъырыстыфты ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай депутаттӕ бахастой хъӕппӕрис, кӕд ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ, тӕрхондонмӕ гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ азмӕ сисынц фиддонтӕ, уӕд цӕмӕй уыцы ӕмгъуыд фӕфылдӕр кӕной фондз азмӕ. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарста ис, иугӕр адӕм нӕ фидынц, уӕд се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, нӕ, фӕлӕ кӕцыдӕр хайӕн йе фтиӕгтӕ нӕ амонынц. Уӕд дзы фондз азӕн куы сисӕм уыцы ӕхца, уӕд уый раст уыдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр адӕм адӕм хъуамӕ уыцы куыстытӕн фидой. Уӕдӕ уый хъуамӕ ӕмбарой, уӕддӕр уый сӕ хӕдзӕрттӕ сты, сӕ бынӕттӕ сты ӕмӕ уым хъуамӕ рӕсугъддзинадыл се ппӕт дӕр архайой. Нӕ, ма уый раст нӕу, мӕ иу фиды, иннӕ та йӕм дардӕй кӕсы мӕ йыл худы, уӕртӕ ӕррайы бынаты йӕхи сӕвӕрдта, зӕгъгӕ. Уый раст нӕу, се ппӕт дӕр хъуамӕ архайой. Ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн нӕу фидын, уыдонӕн дӕр паддзахад ӕддӕ скодта льготӕтӕ, ис субсидитӕ, алыхуызон ӕххуысдзинӕдтӕ ӕмӕ уыдонӕй хъӕуы пайда кӕнын. Ӕмӕ кӕд дӕ бон нӕ уыд, бацу гӕххӕтт ӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг уа, бартӕ дын и, уыцы ххуысӕн уый, ӕмӕ дын паддзахад дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, ӕмӕ афтӕмӕй дӕ бон уыдзӕн фидын дӕр ӕмӕ ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй хӕдзар дӕр куыд ӕмбӕла, афтӕ дзӕбӕх уавӕр уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ис иу фиппаинаг, фӕлӕ ууыл рекламӕйы фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ бирӕтӕ не мбарынц, кӕнӕ та сын ӕй нӕ бамбарын кодтой, цы у техобслуживание ӕмӕ бындурон цалцӕг. Фӕлӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц Алан, уый нын бамбарын кӕндзынӕ рекламӕйы фӕстӕ. Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм» ӕмӕ ныхас кӕнӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕгыл. Рекламӕйы агъоммӕ нӕ ныхас расайдта фиддонтӕм, ома хӕсджынтӕ цӕмӕй сӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ кӕмӕн бахӕццӕ уа, уыдон фидой фӕстаг фондз азмӕ цы хӕс дарынц, уый. Клим загъта, ома уый бирӕ рӕстӕг у. Нӕ? Ӕгӕр бирӕ фиддонтӕ уайынц уӕд. Алан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Кӕцӕй йӕм бакӕсай, ӕрын куыд бакӕсай, уыцы фарстамӕ дӕр уый дӕр афтӕ у, нӕ, Жанна? Иутӕ афтӕ куы бакӕсӕм, бирӕ сын у, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд чи бафыста, уыдон та цы уавӕры зӕгъынц, цы уавӕры баззайдзысты уыдон та. Уыдон фидынц мӕ уыдон ӕхцайы ӕндӕр хабӕрттӕ нӕ кӕнынц. Уый та нӕ бафыста ӕмӕ уый раст нӕу ӕвӕццӕгӕн. Нӕ? Мӕн алчидӕр ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ зоны. Ӕмӕ йӕ хъыгагӕн афтӕ рауади, нӕ, ӕмӕ йӕ сусӕг нӕ уый дӕр. Уыди мӕнӕ куы райдыдта капремонт, уӕд бирӕ адӕм дзырдтой, нӕ хъӕуы фидын, нӕ ахӕм компани куы схонӕм, ахӕм куыст ацыди. Мӕ уыди адӕм кӕрӕдзимӕ ныхас, ныхас, нӕ хъӕуы фидын, уый нӕ хъӕуы, уый нӕ хъӕуы, уый раст нӕу, уый закъонмӕ гӕсгӕ нӕу, нӕ? Ӕмӕ адӕм, адӕмӕн раст нӕ дзырдтой. Мӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг сӕ зӕрдӕ балӕвӕрдтой, что нӕ хъӕуы фидын, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы хца нӕ нӕ бахъӕудзӕн фидӕнмӕ нӕ фыстой. Мӕ абоны бонмӕ сын стыр хӕстӕ ис. Мӕ ма мах дӕр ӕмбарӕм ныртӕккӕ сты, адӕм бирӕ адӕмӕн сӕ бон бафидын нӕу уыцы уыцы ӕхцайы, да? Уыйас сӕ бон бафидын нӕ вӕййы. Ме мах кӕнӕм, ныттигътӕ кӕнӕм, уый дӕр нӕ сӕ бон бацӕуын у, мӕн мӕнӕ договор кӕй хонынц реструктуризацийы, уыцы ӕхца ныттигъ кӕндзыстӕм, азы дӕргъы, ну цы азы дӕргъы сабыргай вот Ӕмӕ дӕ афӕрсон, арӕхдӕр чи фиды, стыр фатертӕ кӕмӕн ис ӕмӕ стыр фӕзуат кӕмӕн ис, ахӕм адӕм ӕви хуымӕтӕгдӕр цард чи кӕны? Куы зӕгъон, йӕ афтӕ мӕнӕ программӕ нӕ сӕфендзынӕ заны, зӕрдиагӕй зӕгъын, мӕнӕ уой фылдӕр фиды. Ӕндӕрхуызон, бирӕ хӕстӕ чи дары, уыдон арӕхдӕр бафидынц сӕ хӕстӕ, ӕви дыууӕ, ӕртӕ, фондз мины чи дары, уыдон? Ну, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр ис афтӕ, что мӕгуыр адӕймаг уӕддӕр мӕн пенсионертӕ кӕй хонӕм, уыдон райсынц мӕгуыр сӕ пенсимӕ фыццаджыдӕр бафидынц сӕ хӕстӕ, хӕсмӕ ма уа, зӕгъгӕ, уӕддӕр уыдон фылдӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдзӕни. Ӕвӕццӕгӕн тӕрсынц, нӕ? Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ ничи ис. Рекламӕйы агъоммӕ зӕрдӕ бавӕрдтам телевизормӕ кӕсджытӕн, ома бамбарын кӕндзыстӕм, уӕддӕр цы у техобслуживание ӕмӕ бындурон цалцӕг, цӕмӕй хицӕн кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ иуӕн дӕр фидӕм, иннӕмӕн дӕр фидӕм. Иу дӕр цавӕрдӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕны, иннӕ дӕр кӕны. Фӕбӕлвырд ма йӕ кӕд хорзӕхӕй, Алан? Мӕнӕ куыд загътон, Кӕд адӕмӕн сымхӕццӕ сты, миййаг? Ну, баӕрдӕбонӕй радзырдтон, ер махмӕ цы куыстытӕ хауы, нӕ? Мосы куыстытӕ куы райдайӕм, ер, ер хӕтӕлтӕ ивӕм. Нӕ, уӕд нӕ бон нӕу иу хӕтӕл баивын, е цалдӕр метры дзы баив, мӕ уол фӕци, махӕн афтӕ нӕ бон нӕу кусын, уый нӕ хауы махмӕ. Уый, уый хауы капремонтмӕ махмӕ. Ер мӕнӕ иу трубайы цалдӕр метры баивын хъӕуы, зӕгъгӕ, Уый кӕнынц уже вот техобслуживание. Вот хауы текущий ремонт, кӕй хонынц, текущий ремонт, уый хауы кӕд управляющей компанитӕм. Мӕнӕ техобслуживание кӕй фидынц, уый уыцы уыцы хцайы нӕ. Ӕмӕ ӕртехобслуживаниемӕ хауы мӕнӕ подъездты ремонтты, хӕтӕл гыццыл баивын хъӕуы, йед мӕнӕ токы телтӕй иу гыццыл исты гыццыл куыстытӕ кӕнын хъӕуы, уыдон хауынц иуылдӕр. Ома, зӕгъӕн ис, куыстыты иу хуыз кӕрӕй-кӕронмӕ бакӕнын кӕм хъӕуы, уый у бындурон цалцӕг. Уый у бындурон Уый сымахмӕ хауы. Фӕлӕ уый бынтон афтӕ дӕр нӕ, мӕнӕ куы райсӕм подъезд кӕрӕй-кӕронмӕ, йӕ подъезд махмӕ ӕппындӕр нӕ хауы. Ома инженерон коммуникацитӕ, хызӕгтӕ. О, фӕлӕ ӕрмӕнӕ подъезд ӕрмӕнӕ чъырӕй цагъд нӕ, уый дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ нӕ хауы, кӕй кӕна, уый махмӕ нӕ хауы, уый уже управляющей компании. Дӕумӕ ма иу цыбыр фарста. Ӕрдӕбон Дзерассӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмӕн бар ис кӕнӕ регионалон оператормӕ фидын, кӕнӕ та хӕдзарӕн хи хыгъд скӕнын ӕмӕ де хца уырдӕм хӕсс. Дӕумӕ гӕсгӕ, куыд хуыздӕр у? Цыбырӕй. Йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр регоператормӕ хуыздӕр у. Уый тыххӕй ма адӕмӕн ир куы бафидай, ӕр куы банымайай, хӕдзар хъуамӕ ир цас сӕмбырд кӕна, ир фынддӕсӕм азы истӕм, нӕ? Мӕ куы банымайай, уӕд хӕдзар ахӕм, мӕнӕ средний хӕдзар зӕгъгӕ, хонынц нӕ, ахӕм хӕдзар куы райсӕм, уӕд сӕмбырд кӕндзысты, ӕрмӕст се мбырд у 300, 400, 500 куыддӕр уӕд мины. Сӕмбырд кӕндзысты ӕрмӕ, ӕнӕхъӕн иуылдӕр куы бафидой, куыстытӕ та дзы хъӕуы иу 4, 5, 6 миллионы аргъ скӕнын. Ӕмӕ уыцы хцайы сӕ фӕрӕзтӕ нӕ сӕмбырд кӕндзысты, сӕ фӕрӕзтӕ нӕ амондзысты, цӕй тыххӕй уыцы куыстытӕ фӕуой. Программӕйы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд Клим, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕ хъуыды базонын фӕнды. Сусӕггаг нӕу, хӕдзӕртты фылдӕр хай ӕрдӕбон дӕр куыд загътон, 70% бӕрц сты цалцӕггӕнинаг. Дзерассӕ та ӕрдӕбон загъта, закъонмӕ гӕсгӕ 25 азы кӕуыл сыххӕст, уыцы хӕдзар нымад у ӕмӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуа бындурон цалцӕджы программӕмӕ. Нӕ? Ерна республикӕйы хӕдзӕрттӕм куы ркӕсӕм, уӕд сӕ фылдӕр арӕзт ӕрцыдысты ӕхсайӕм, ӕвдайӕм, нӕуӕдзӕм азты уыйбӕрц нӕ уыдысты ӕмӕ фӕстаг 15 дӕс азы, нӕ, афтӕ ӕмгуыппӕй куы райдыдтой хӕдзӕрттӕ рӕзын, уӕд. Фиддон ӕппӕт фатертӕн иухуызон кӕй у, уый дӕр раст у? Зындӕр гӕнӕн нӕй, уый тыххӕн ӕмӕ манер иууылдӕр ӕмхуызон фидынц, нӕ? Ӕмӕ алчи ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ рӕстӕгмӕ. Йӕ радмӕ. О, йӕ радмӕ. Ӕмӕ алыхуызон аргъ сын куы скӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый адӕм нӕ бамбардзысты. Уый тыххӕн ма куыстытӕ ӕмхуызон сты Ома сӕ тыххӕй фарстон, йӕ хӕдзӕрттӕ ӕртӕккӕ нӕ дих кӕнынц кӕмдӕр, йӕ элитни кӕй хонынц, ахӕмтӕ, кӕмдӕр Хрущевы рӕстӕджы арӕзт чи рцыд, уыдон. Ахӕй дӕр Хрущевы рӕстӕджы кӕй сарӕзтой, уыдонмӕ уӕлдай тынгдӕр базилын. Уыдон хъӕуы раздӕр саразын. Уый тыххӕн ма уыдонӕн сӕ рӕстӕг ӕрбахӕццӕ и, уыдонӕн сӕ цартӕ дӕр тӕдзынц, стӕй сӕ панельтӕ дӕр уже кӕмдӕр змӕлынц. Мӕ уыдон фыццаджыдӕр уыдон хъӕуы. Ӕмӕ уыцы нӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр мӕнӕ регоператор цы очередь сарӕзта, нӕ цы рӕзы, уым бӕрӕг сты. Фӕлӕ йын ис гӕнӕн корректировкӕтӕ. Кӕмдӕр фӕзына ахӕм хъуыддаг ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ срочно хъӕуы, ӕвиппайды хъӕуы саразын. Ӕмӕ уымӕ хъуамӕ регоператор хъуамӕ йӕм уымӕ дӕр йӕ цӕст дара ӕмӕ цӕмӕй уыцы корректировкӕтӕ афонадыл кӕна. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы хуызы аргъ куы фидой, уӕд уым бирӕ раст нӕ уыдзӕн. Ну, нӕ уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ раст, фӕлӕ мӕнӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уыцы куыстытӕн дӕр сӕ аргъ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, материалтӕ дӕр зынаргъ кӕнынц, ма уыцы хъуыддаг куыд аразгӕ уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ бар чи дары, уый бафӕрсын. Тариф, ӕвӕццӕгӕн, тарифыл, ӕвӕццӕгӕн, уый бӕрӕг уыдзӕн, ӕмӕ куыд дарддӕр, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕрӕй фылдӕр. Алан, программӕ бирӕ рӕстӕг нӕма ӕххӕстгонд цӕуы цыппӕрдӕсӕм, фынддӕсӕм азӕй, нӕ? Уыцы мгъуыдмӕ цал хӕдзармӕ базылдыстут? Куыд нӕ зӕгъон, уӕд 100 33 цыма уыдысты, мӕ кӕмдӕр афтӕ бакастӕн. О, уый ӕгас республикӕйы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг, ер зӕгъӕм, ацы азыл куы дзурӕм, уӕд цавӕр пълӕнттӕ ис? Ацы азы программӕ ис мӕнӕ 40 хӕдзары. 40 хӕдзары, ацы аз хъуамӕ скӕнӕм 40 хӕдзарӕн куысты. Республикӕйы. О, республикӕйы скӕнӕм уыцы куыстытӕ. Стӕй мӕнӕ куыд загътай, роты ныхасмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ мах дӕр фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. Ер афтӕ дӕр ма дзы ис, адӕмӕн ӕй мӕ зӕрды ис, хай бамбарой. Ер программӕ чи у, нӕ, мӕнӕ корректировкӕ кӕй загъта, ис. Уынаффӕ рахастой нӕ хицауад, ӕмӕ дзы ис краткосрочная программа. Кӕой хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы аз дӕр кӕны цы ну, растӕй кӕнынц. Ӕмӕ кӕд адӕмӕн йӕ хӕдзар ӕртынӕм хӕдзары ис, ӕртынӕм хӕдзары. Рад ӕртынӕм у? Радынӕм ӕртынӕм азы, 2030 азы. Уӕд ӕй адӕмӕн сӕ бон фӕраздӕр кӕнын дӕр у. Уый дӕр уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕргомӕн ис, уый дӕр ис уынаффӕ, хицауад уынаффӕ ис уый тыххӕй, ӕмӕ фыццаг адӕм фыццаг адӕмӕй хъуамӕ равзарой. Адӕм сӕмбырд вӕййынц ӕмӕ уынаффӕ хъуамӕ рахӕссой, что нӕ куыстытӕ кӕнын хъӕуы мӕнӕ иннӕ аз, зӕгъгӕ. Ахӕм уынаффӕ хъуамӕ ныффыстой. Афтӕ куы рауайа, ӕмӕ бирӕ хӕдзӕртты цӕрджытӕ куы рахӕссой уынаффӕ, мах хӕдзар фыццаг радон хъуамӕ уа цалцӕггонд. Ӕмӕ ӕртӕккӕ куы рафтӕ нӕ афтид уынаффӕ нӕ уынаффӕ уый иу, Дыккаг, мӕнӕ жилинспекци кӕй хонынц, уӕд уымӕ хъуамӕ фӕдзурой ӕмӕ уыдон хъуамӕ ӕркӕсой ӕмӕ о зӕгъой, ацы куысты хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй рӕвдздӕр у, тӕссаг у адӕмӕн ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй фӕраздӕр сӕ кӕнын хъӕуы. Стӕй ӕртыккаг та, ӕртыккаг хабар та, уый уый дӕр уынаффӕйы фысти, 80 процентӕй хъуамӕ къаддӕр ма уа адӕмӕн сӕ, сӕ фыст капремонтӕн. Цас ӕмбырд кӕнынц уый? Цас ӕмбырд кӕнынц? Се мбырд хъуамӕ уа 80 проценты хъуамӕ къаддӕр ма уа уыцы хӕдзарӕн. Куыд дӕм кӕсы, рауайдзӕн? Уайы. Уайы, стӕй уже ис нӕм ахӕм хӕдзӕрттӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ рад фӕраздӕр кодтой, ис нӕм ахӕм хӕдзӕрттӕ дӕр нӕм и, ӕмӕ уыдон дӕр ӕркусӕм. Хорз, ӕхсызгон мын у, зӕрдиаг ӕмӕ бӕстон ныхас кӕй ракодтат, уый тыххӕй. Цы фарста мӕм уыди, уыдонӕн дзуапп раттат. Ерма искӕмӕ исты фарста куы фӕзына, уӕд сӕ бон кӕдӕм у бацӕуын ӕмӕ бафӕрсын? Ерманы Армянский уынгыл махмӕ нӕ бон сӕ бон ӕрбацӕуын у. Хсызгон уыдзӕни, стӕй ныхсызгон адӕм куы ӕрбацӕуынц ӕмӕ куы фӕфӕрсынц, уӕд сын бӕлвырд фарстатӕн, сӕ фарстатӕн сын дзуапп раттӕм, бамбарын сын кӕнӕм. Мӕ адӕм цӕуынц нӕм, ӕмӕ сын мах дӕр цот дӕттӕм. Мах стӕм мӕнӕ министерство ЖКХ кӕй хонынц, уым ӕртыккаг этажы бадӕм. Хорз. Еуӕдӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ уӕ алчидӕр дзуапп райста йӕ фарстатӕн. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.